Nasugok niari nung anak ko tuhamu na panggabi parhorasan mahite. Nung adi pasahat tamu ima ada nagok sulang-sulang pahopu tuhami hula-hula muna manulang. Tung macai golas ni roha nami. Jadi sahat tu bahasa tikio muse taruli do italas ni roha. Ima di nama jalo pasu-pasu perbagason pardonga saripeon. Ima pahopu namion. Sian bagas joron itu hatta marhite na posona. Soni masih dohonon nami to pahopu molo hami mar pahopu mami to alahami bonaniari. Jadi pahopu hasian di ho pahopu boru nian alahami purba hobor si mamora boru nami doho. Saya siwa sangat siwa dua maho di keluarga marga Hutasoid. Di Haroromon ditaba bilang-bilang ni Hutasoid nasida pe boy ma mangalehon adat do sulang-sulang pahopu tu saluhukna nalia nalulu. Siwa sangat siwa tua maho. Soni nako pahopu bawa. Siang giat matoho gabe anak si bulang-bulang ako. Homa mabuaton las nerohai marhite pahopu boruon. Boy ma taruli sudi dia hula-hulam hula-hula ni bapa jalas yang giat ma dapok manauli dapok manadenggan. Jadi son hubah kami do imaulus nagajang asa gajang barita gabe di hamuna sitor rabu torok matong culan narion di hamu pinopar asa dohonon nami mabitang narurimis dobun nasomorof di dolo di purbatua tuari naneng ro bulan naneng ro siang giat ma anak pedihamu riris boru petong torop dongat tamai sa si manang manang. Jadi durang sa dipita da tulang ido be godang muna tulang dung selesayan no tulang dulu sudah tulang saluhut na makarobongan na siluan itangami baunang itorm ulak kamu rodo hami marsoba tu hamuna raja nabi songonima bertujulo ni hata nami. Jadi songonima asa tapi tamate anggok kahatan aking ngagurang bedok kadia na kanauli. Jadi songonima di amu patenam. Di sok kami ngaro jok tulang si majijalo si timarakuk do boru bere nama kula ula nami. Nang pasaton nami medalan nami martangiang tutu hatta berdingkap basai ima ulo sitor ora bulos nagajang. Asabay ma musin na partusik.
Thank